Тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй ныр Тӕмисчъы цӕрджытӕ пайда кӕнынц интернетӕй. Ахӕм хъуыддагмӕ рагӕй бӕллыдысты. Паддзахадон лӕггӕдты фылдӕр хай дунеон хызӕджы фенӕн кӕй ис, уый дӕр адӕмӕн сӕ къух сарӕзта. Кӕд раздӕр нырыккон технологитӕй цух уыдысты, уӕд сӕ ныр пайда кӕнынц зӕрдиагӕй. Ацы бонты Тӕмисчъы тагъд кусгӕ интернет ӕмӕ интерактивон телеуынынады куыст сбӕрӕг кодта дзуапдӕттӕг комитеты разамонӕг Сӕлбиты Алан. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Интернеты тыгъдады уыцы иу минутмӕ алыхуызон цымыдисаг ӕмӕ пайда информаци ссарын. Тӕмисчъы цӕрджытӕ ахӕм хорзӕхӕй фӕхайджын сты. Тагъд кусгӕ интернет ӕмӕ интерактивон телеуынынадӕй адӕм куыд пайда кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ балц кодта республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан. Кусӕндоны фӕрцы нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕнын райдыдтой бынӕттон цӕрджытӕ. Сабиты зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг, хистӕртӕн та ахӕм лӕггад ӕнцон ӕмӕ ахадгӕ. Абон нӕ коммунальный услугӕтӕ дӕр ӕнӕддӕмӕ рахизгӕ бафидын у. Нӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕмӕнг пайда кӕнынц интернетӕй, сӕ бон ахуыр кӕнын у. Мӕ раздӕр-иу садиккӕй куы рацыдысты, уӕд-иу куыдтой мӕ хомӕ интернеты тыххӕй, тырныдтой, уырдӕм нӕ ахонут. Кӕд-иу ӕй баластай, уӕд-иу кӕуын байдыдта сывӕллон. Ныр машинӕйы куы сбадӕм, уӕд прямой цӕуынц хӕдзармӕ, уымӕн мӕ зонынц, хӕдзары ис интернет, уый. Сӕлбиты Алан фембӕлды рӕстӕг бӕлвырд бинонты дӕнцӕгыл адӕмӕн бамбарын кодта, нымӕцон тыгъдад канд пайда кӕй нӕу. Хъуамӕ дзы адӕм сӕхи хизой алыхуызон цӕстфӕлдахджытӕй. Уыдон дзы тынг сарӕх сты. Управленийы разамонӕг сӕ бахызта ахӕмты хъуыддӕгтӕй. Фӕлӕ тӕрсын нӕ хъӕуы ногдзинӕдтӕй, нырыккон технологиты гӕнӕнтӕ тынг уӕрӕх сты. Ацы рӕсугъд бӕстыхайы фарн сӕ хӕдзары уынӕм, интернет кусы, бастдзинад куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайы, лӕггӕдтӕ исынц ӕмӕ дзы пайда кӕнынц. Абон бамбарын кодтон, зӕгъӕм, паддзахадон лӕггӕдтӕ куыд и райсӕн сӕрмагонд порталы уылты, бамбарын сын кодтон, хи кӕй хъӕуы хъахъхъӕнын, ома, зӕгъӕм, нымӕцон тыгъдад ӕртӕккӕ бирӕ цӕстфӕлдахджытӕ ис ӕмӕ уыцы хабӕртты ӕдде дӕр хъуамӕ адӕймаг зона ӕмӕ йӕхи хъахъхъӕна. Поселочы хӕдзӕртты интернет фӕзынд ног 2000 фыццӕгӕм азы размӕ. Нырыккон технологитӕй пайда кӕнынц дон хӕдзарӕй фылдӕр. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Тӕмисчъы хал тагъд рӕстӕджы ахӕрдзысты иннӕ хъӕутӕ дӕр, ууыл кусынӕй управленийы зӕрдӕ бавӕрдтой. Пелиты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.